Онтон доруобуйаларыгар хааччахтаах дьоҥҥо тэҥ усулуобуйаны тэрийиигэ үгүс өрүттээх үлэни ыыталлар. Холобура, Амма улууһугар доруобуйаларынан хааччахтаах дьон ахсаана тыһыынча кэриҥэ. Кинилэр уопсастыбаҕа табыгастаахтык сылдьалларыгар араас хабааннаах үлэ барар. Ону сэргэ үлэнэн эмиэ хааччыйаллар. Сиһилии кэлэр материалга. Күн бүгүн Амма улууһугар тыһыынчаттан тахса доруобуйаларынан хааччахтаах дьон учуокка турар. Кинилэргэ олорор усулуобуйаларын тэрийиигэ, дьарыктаах үлэлээх буолууларыгар оройуоҥҥа үгүс өрүттээх үлэ барар. Ол курдук быйылгы сылга нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу киинигэр 15 инбэлиит үлэ көрдөнөрүн биллэрбититтэн, сэттэтэ үлэ булан үлэлии олороллор. Временнэй үлэҕэ үксүн киирэллэр инбэлииттэр биһиги былаҕына маннык көрдөнөргө ыарырҕатар дьоҥҥо диэн программалаахпыт. ТПР дэнэр. Ол ол программанан буоллаҕына үлэлииргэ холобура биир ыйга работодатель кинилэри үлэҕэ ылар. Ону срочный трудовой договор баттаһаллар, онно биир ыйынан холобура хамнаһын төлөнөн онон оттон бүтэр былаати. Бу 15 киһибиттэн түөрт киһим үөрэм инбэлиит үөрэммитэ. Бэйэлэрин баҕаларынан былаати. Манна ити идэлэрин ааттыахпын баҕарабын охранникка, кондитерга, машинист экскаваторга уонна бэйэ дьыаланарынан диэн. Маны таһынан дьарыктаах буолуу киинэ үлэ эрэ былааһыныгар буолбакка, доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо анаммыт араас көмө программалаахтар. Биһиги программаларбытыгар была психологическая поддержка, ылыахтарын, социальная адаптация диэн ааһыахтарын сөп. Ол курдук бэйэ дьыалатын тэриниэн баҕалаах инбэлииттэр дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө анал кууруска үөрэнэллэр. Оннук кууруһу ааһан социальнай хантыраак уонна дьарыктаах буолуу киинин өйөбүлүнэн элбэх оҕолоох ийэ медик идэлээх Саргылана Сивцева Быйыл кэрэ аҥардарга аналлаах сэбэрини тупсарар салон арыммыт. Медицинская сестра в косметологии диэн идэҕэ үөрэнэммин бүтэрэн кэлэн бу центр занятостыларыттан уонна соцзащиталартан киэннэриттэн үп-харчы көрөннөр проект защищайдааммын бу аппарат ылыммытым. Онтон Мээндиги нэһилиэгин олохтооҕо улууска тарбахха баттанар биир уопуттаах сварщик Прокопий Иванов тыа хаһаайыстыбатын техникаларыгар элбэх функциялаах сыбаарка үлэтин оҥорор. Прокопий доруобуйатынан хааччахтаах буолан дьиэтин таһыгар мастерскай тэринэн үлэлэтэр. Махтана саныыбын ол социальнайга даҕаны уонна бу централизация даҕаны көмө оҥорбуттар этэ. Бириэмэм үүйдээн дии. Мин холобура бэйэм хаһан ол маннык ыалдьан киһи үлэлээн, үптэнэн маннык мастерской туттуом остуоруйа этэ буолла. Да бириэмэм уо баран буолла. Ону кынаттаатахтара дии. Кыах биэрдилэр. Дьарыктаах буолуу киинин кытта инбэлииттэргэ улахан көмөнү нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин кэлим киинэ оҥорор. Киин доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо реабилитация ааһалларыгар көмө араас көрүҥүн, дьиэ-уот төлөбүрдэригэр чэпчэтиилэри оҥороллор. Быйыл наһаа үчүгэй проект биэҕэ киирдэ микрореабилитация диэн. Ол аата бу микрореабилитация диэн ол аата бу киһи ханна да барбакка бэйэтин дьиэтигэр көмө ылыан сөп. Комиссия таххан кинини көрөр, бу доруобуйатын хааччыллыбыт киһини туох наадатын уонна быһааран баран биир устата киниэхэ микрореабилитация оҥоруон сөп. Ону тэҥэ инбэлиит дьоҥҥо чэбдигирдиини ааһар тус программаларыгар суруллубут анал тэриллэри ылалларыгар үлэлэһэллэр. Быйыл комплекснай центр буолуохпутуттан биһиэхэ прокат диэн киирдэ ДТЦ-га ол аата бу инвалидностька тахсаары сылдьар киһи ипратайар киирбэтэх буоллаҕына ол прокакка баран босхо үс ыйга дуогубар түһэрсэн ылыан сөп уонна туһанар. Ол таһынан өссө бу хаастаах дьоннорбут уонна бу илиилэрин, атахтарын эчэйбит дьоннор эмиэ онон туһаныахтарын сөп. Маннык өйөбүл бырагыраамалар баар буоланнар доруобуйаларынан хааччахтаах дьон олохторо биллэ чэпчиир. Олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыылларыгар кыах биэрэр. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Михаил Мишанов, Саха сирэ, күнтэн күн.